Satu doang. Ada dua. Ada dua. Bu, Mik. Mana satu lagi? Bang, maafin saya salah Pak Fikri. Amenya babenya, ame rombongan sekiranya kedatangannya kurang nanti biar di awal-awal. Sebelumnya ucapin assalamualaikum. Bang, makan seputar di pasar Jumat mancing ini jauh di Kramat Jati. Ini hari saya datang ke meja Fikri, datang dengan segala hormat, mau abang terima dengan senang hati. Oh, jadi abangnya sama rombongan sama udah datang kemari. Udah niat dia datang kemari, Bang. Hujan-hujanan. Hah? Hujan. Anjing lagi pakai hujan. Hah? Ini gue mau terima langsung aja, lo terima kagak? Lo mau masuk aja? Iya. Eh bang, naik gampang aja masuk sini, bang. Hah? Iya. Bang, kayu gondongan, kayu cendana, pagar kawat, isi pantai besi. Ini rombongan dari mana yang mau kemana ya masuk sini kudu permisi. Wah, jadi yang kudu permisi nih, Bang. Iya, bisa sana orang lain di sini, bang. Iya, ungkapin, Bang. Kedatangan air datang kemari, Bang. Lantaran kalau tadi salah abang ke pasar, udah aja bisa berangkat begini jadinya. Udah kan dari besok lagi yang itu lagi. Ngapain kemari? Hah? Ngapain? Bang, ada siang, ada malam, kamunya pasti ada bulan, ada matahari. Kalau bukan latar Koyanti, salah, Koyanti. Koyantan. Koyanti di Hasanuddin. Kalau bukan latar Koyantan, kagak bakal Bang ini saya hanya babenya datang kemari. Oh, lu lantaran anak perawat anak sini dia datang kemari. Iya. Eh, bilang ke Bang Fikri kagak gampang aja dapet orang sini, bang. Wah, emang apa? Iya. Hah? Emang apa ya gampang aja? Ya, ada yang punya. Oh, jadi ada yang punya. Iya. Siapa yang punya dan paling hancur semua. Ini hari buat Bang Jekri. Semuanya pada ada. Tukang pantun banyak. Pantun banyak. Hujan lagi. Pakainya. Hah? Eh, tukang pantun lagi. Apa lagi? Ayo maju. Eh, ikan betutu matinya ditusuk dalam balik gedung masak. Iya. Eh, di sini tetap kerawangan izin Bang Jekri masuk sebelum mukmin persyaratan. Oh, jadi kalau berarti perawat Koyantan perlu ada syaratnya. Ada syaratnya, bang. Iya. Kata Ustaz, apa syaratnya, Bang? Mentang-mentang hujan mau cepet aja lu. Iya, Ustaz. Lu mau tahu syaratnya apa? Iya. Bang kuda lumping dari Kerawang tutupin mata jadi menantu. Iya. Eh, si Jikri boleh pasang kuping terang-terang. Nggak ada penjago sini satu persatu. Keluarin. Lu yang turun. Kagak mau turun. Kagak ada mau turun. Pokoknya ini hari kalau gitu buat Bang Jikri semuanya ada. Eh bang, orang kurus juga makan orang kurus dari bang itu. Tuh, nih. Tuh, lihat tuh. Jurus dari Bang Pitung nih. Oh ya. Itu bang, itu. Bungo. Jadi tangan belum kelahi. Sarannya kudu kelahi, Bang. Kalau abang kagak bisa, gua pulang. Jangan-jangan ada sono. Udah tuh, Bang. Ikan bawah di pinggir kali abang gua bakal saya yang bakal beli. Bintang seawan itu beli satu berapa banyak abang pada kocak gua. Nih centeng-centeng bang itu yang bakal kasih abang satu persatu. Mana? Oh iya. Nih, ini anak buahnya Bang Jikri. Ah, kalau lu mau tahu dalam merah, lu kudu tahu kalau sama mana. Kalau lu mau tahu yang namanya Jawa sedikit, gua buka permen. Turun, jadi jatuh lu. Ah, Takut sama air. ya apa kata tanah air? Jadi gimana ya? Nah, Eh, bang, syaratnya bekali. Hah, kok kelahi? Mana dia jagoannya? Eh bang, bicara bang kelahi mah ikan bawal di terang bang. Ikan bawal apa? Ikan bawal yang Bongkor lagi jualan ikan. Emang kamu ikan di mana? Hah? Sekarang kasih gesek aja lumayan. Oke, iya. Lu jual terpaksa nyari kita tolong yang bakalan borong. Abang tinggal pilih yang mana? Yang mana yang maju? Ojek, maju sini. Bang, ngomong-ngomong kalau dia beli keren banget itu. Magic Power. Rahasia banget ya. Lu maju sini. Yang mana? Yang mana yang maju? Jalannya. Emang masih mempancing pakai power magic. Bukan ayam lawan gua. Bang, sumpah kata ini hari-hari Senin seperti kelapa kagak ada bijinya. Ini hari-hari Minggu. Kan gua bilang sumpah. Sumpah kata ini hari-hari Senin. Hari Minggu. Seperti kelapa kagak ada bijinya. Lah terus? Kalau Bang Dikri mau duduk di pelaminan, atau kepala lu bakal gantinya. Wah. Gampang masuk sini aja, gua bilang. Lu siapa di sini? Lah, lu tanya siapa gua di sini? Mas siapa nih? Babu kenangannya. Pawang hujan. Mau hujan gagal. Dulu ini lagi main di pinggir empang kita. Ngapa lu jangan cengar-cengar lu? Oh, ini. Siapa sih? Anak perawan pakai tank top. Cakep. Ah, nempelnya di plastik. Terus, Ya itu dia. Ini apa kenyataan bukti? Bang, Kenapa? cilincing gudangnya tembok, Iya. meninjau duit gobangan. Kenapa? Pantan lu jarang kencing jarang cebok mau lalar hidup pada kondangan. Emang lalat hijau pada kondangan? Iya. Yang mana lalat hijaunya? Itu. Lu jangan sembarangan lu. Tong, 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 wali onde, ambil pisau potong kuetar. Biar katin nyai badan lu gede. Sedikit pun gua gak bakal gentar. Waduh. Lah, gua. Bang, tukang parkir dari Cikini gua bolu dimakan kuda. Ngapa? Mendingan lu nyingkir dari sini daripada bini lu bakal jadi janda. Iya. Emang lu tungguin. Emang lu tungguin. Pantesan aja nginep mulu. Udah gitu pulangnya subuh mulu. Gua paling tahu. Laki jujur banget. Bang, biarin gua gak lama-lama pelitnya semuanya hitam dipakai dua sumpelan. Ini aja gue jago main berantem. Kita lihat siapa yang bakal menang. Buktiin aja. Yang terakhir jatuh dapat 50.000. Oh gitu. Bebas lagi. Basahin dah, basahin dah, basahin. Kalau balik ini. Pulang lu. Untung gua udah tahu gua akan lawan dia. Lu mundur gantian gua. Katanya jatah 50.000. Gua gak lawan lu. Kenapa lu takut? Gua mau lawan suaminya Andin. Gua suaminya. Mana suaminya Andin? Suaminya Andin majuin. Nih, yang kayak Bang Ali. Di belakang ada gebuk berisik banget tuh. Lu mau ngapain, Don? Nih, buat lu. Oh, enggak, segitu. Sama Jikri malam cepet. Susah banget hidup gua kayaknya. Oh, jadi lu udah dipanjerin. Panjang sama siapa dah? Oh, lu bisa bangun. Udah sama aja kok. Udah lu pulang, mau ngapain lu? Lu suruh gua pulang. Pulang gua. Enak banget. Gua naik motor muka gua sampai lepek-lepek lu suruh pulang. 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 Balik pulang lu. Kan biasanya lu yang ditabok, gua enggak. Bayarannya kagak. Jadi hamba Allah nih. Kagak jihad. Jihad atau jahat? Jahit. Oh. Jadi lu mau bagaimana? Buset gigi ada boroknya. Gigi pakai borok begini. Borok depan. Ini lu mau tahu? Ah, Nih lesung gigi. langsung gigi. Bang, bang, lu lihat deh. 1, 2, 3. Rencananya anak palang pintu semua begini dikompakin. Lu grup kambing upah. Lu mau bagaimana? Mau gimana aja jadi gua. Oh, lu kagak takut dari roblong rombongan nih? Kagak takut gua juga roblong apa lu? Kabur kenapa? Kenapa lu angin? Gua. Ya. Mana Andin? Itu. Ya. No. Jadi lu mau bagaimana? Perasaan tadi Bang Rawis ada yang kayak Jayayang. Oh, ini. Ayam. Tadi kayak Jayayang. Kagak, tadi kayak Jayayang. Gua beri tahu. Ini kaki lakbet. Buat coba berubah. Lu mau bagaimana? Nah, ini pokoknya kagak ngomong mulu lu. Eh lu kagak takut sama gua? Gua kagak takut sama lu. Eh lu mau kena salam dari Binjai? Eh, salam dari Binjai. Wah, wah. Salam dari Binjai kalau kata bapak lu apa? Salam nasi uduk. Itu namanya bukan salam. Lu mau bagaimana? Lu pakai nanya gimana-gimana. Terus gua gimana begini emang begini keadaan. Ya udah ayo berantem. Ayo, Ayo dah. cepat. Pantun dulu tuh. Bang, ke bang sepatu merah jamur robek satu tolong jahitin. Lu jago dari orang di sini bakal gua habisin. Ah. Gua baru banget tidur makan doang nih. Emang kagak dikasih sarapan sama Andin? Angkat, kata Bang Hasan, dapat sarang cepek. Ini kan nama gua Hasan juga. Bisa ya? Di Indonesia ini bisa lah. Gambarnya kucing. Gua tahu lu punya lagu. Lagu gua. Yang Bapak jangan marah-marah. Kita melepas. Gua ngajarin gua TikTok. Banyak ustaz nih. Pakai TikTok TikTokan. Kan gua tahu gitu. Hasan jangan marah-marah. Hasan babenya. Pakein. Udin, Udin, Udin. Udin. Ini jangan marah-marah. Lu jangan, lu enak, gua ada mertua gua nih. Ayo dah. Ayo. Lu kagak takut sama gua? Lah tadi gua bilang gua kagak takut, rombongan lu semua kagak takut. Bang, Eja kacamatanya dari apaan? Deh, gituan Bu Ison. Binton. Itu Bu Ison ikutin gua ikutin. Yang monyet bengep. Pakai sepatu mungkin kan sendal Pakai sepatu sendal gua. Ini jalannya bagaimana? Kayak naik truk ya. Oh gitu, jelas. Ayo, mau kemana? Nah ini gimana? Lah, emang jadi nih. Jadi. Ayo lah. Eh bonyong ini kagak jadi dateng bonyong. Udah ngomelin gua. Buset marah sama gua. Eh kasih ada janda. Kagak kalau orang begini lembut. Ini yang nabok pecahan Harus kita kan. Lagi bisa ngomong. Dari Tangan gue capek bego. Itu mah bukan salam dari Binjai. Salam dari Bak Bijai. Ayolah, jangan lembut. Ya. Yuk yang mana becek dapat duit. Lagi, lagi tahu aja musim hujan ya. Cari lagi jauh-jauh Aduh. Ah, gua bukan takut lawan lu. Maksudnya? Jimat gua kalahnya sama air. Gua kasih nih saudara gua. Saudara kembar, Saudara kembar. Kembar. Sampai belah tengah di depan. Limpongah. Ya, iya. Lu berani kagak? Ini injek kayak lagi gemeteran. Emang gejala stroke deh. Gejala stroke. Buset, kaki jadi isu putih. Asam urat lu. Lah bulu kaki pada rontok. Buset, dikit mau kau aja pakai disompleng. Ada apa? Ada mamanya Lu mau ngapa lu? Ada mamanya. Oh, ada mamanya. Oh. Ya. Gimana ngomongnya? Stop. Jangan mayitin cinta. Udah balik pulang lu mau ngapain? Lah, gua mau nganterin Jikri. Kagak gua kasih. Lah emang apa? Lu ngapain-ngapain udah pakai obat kuat. Spesial tadi ini. Kuat pisu magic. Tisu. Hah? Tisu. Ya kan udah kasih. Gua nggak tahu. Mengedot kerjaan. Udah emang begitu. Udah nih aja banyak kata. Cerita. Ngapain? Udah kelamaan dia sana kesianan. Biarin aja. Jawara kesiangan. Baru bangun tidur soalnya segini. Ya, gua bukan masalah kesianan. Mau ngapain gua buru-buru? Iya. Perjaknya sih bener. Orang udah kedaluarsa. Kalau makan sampai enak. Jangan kebangetan jujur, PA. Gitu. Biar kejar amat. Boneka santet ngomong. Ini kita main kiri kandang bebek nih, bebek. Beb. Ke sini. Ayo. Ayo. Gua geli bener lawan begini. Udah basah dah. Terusin. Terusin. Lanjutin. Boga. Minggir. Mana? Ayo. Gue lawan. Kualat lu. Gua tuh berani dari tadi. 2000. Mana? Anjing, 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 anjing. Gua sasarannya. Ah, hujan. Lagi hujan bang, bentar bang. Berani lo. Berani. Kagak takut. Kagak. Bener lu kagak takut. Bener. Bener ngapain Bener. megangin tangan Iya. gua? Tuh lu makan. Lu berani. Ngapa lu? Lu tadi dari keluarga bilang gua belum makan, lapar banget. Ngapa? Mata kehujanan, kena air, kagak enak banget. Ya kan begitu. Ah, ngapa? Oh, tukar dulu. Putar dulu. Jikri, mau masuk? Berani? Berani. Benar. Benar. Lu gimana mau berani kalungnya aja pakai permen? Itu permen apa apa anjing? Main. Ya elah cuma lu mau. Bang Jikri mau masuk. Bang Jikri yang berkelahi sini. Ayo, masuk cepetan. Eh, gua tanya siapa yang berkelahi? Ya biarin dia belepotan gua yang jadi pengantin. Ya, gua tanya siapa yang berkelahi? Bang Jikri. Jikri. Iya. Enak amat lu. Itu lu. Udah sakit. Kagak, lu lihat pipinya merah semua. Lu darah. Darah. Bilangin bini gua teleponin. Waduh, Andin gimana Andin? Ada lakinya. Al. Udah dah. Kenapa? Tanda Bang Jikri mau masuk. Benar. Kagak sabaran dia. Ya udah mengapa? BP amat. Dia namanya Bang Jikri buka kolor di sini. Loh, mau ngapa mang? Apa? Jadi ayo gua masak. Bisa ke kuis lu marah nih. Bukan ngapa gua lihat sekal banget. Jadi diskon lu. Ada kartonnya dong. Gua mau dijatuhin becek, tahu. Lu mau jatuhin, jatuhin aja kenapa? Aduh, Anjing. Sakit punyung. Gua dari tadi lagi main. Dong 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 dong. Benny lagi main. Dong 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 dong. Emang gua sama Benny topeng monyet. Jatuh, jatuh, jatuh. Aduh, aduh. Ini hari gua nggak bakalan jatuh. Belak. Jadi gawe. Ini hari penentuan. Balik. Iya. Balik dah. Dia belum jatuh penentuan dari mana? Alat turun lu kalau berani. Taruh penentuannya. Bisa lu, urusannya kalau itu seminggu bisa orang. Apaan? Ayo, ayo langsung dah. Yang pakai jas itu. Takut tuh. Ayo, kan. Gua juga mau nih hari mau bantuin. Gua deh, mau ngapa lu? Udah lu mau balik lagi rombongan. Aku mau jalan-jalan. Oh jadi terus balik lagi. Keras ya, Ri. Bang hari itu banyak baca tambah lu beli tiga pasang dasu pukul tantang kayu cireme. Handle dia jatuh lagi tantang. Lu kalau main jangan pakai ilmu. Gua baru hari ini gua. Wah, action mah. Jelas jelas gua kan. Kucing kucing kucing. Masih berjaga, masih berjaga, kendor. Kayak Balikin bener-bener. Serius lu. Gua PA. Gua PA, Jik, pas setengah mana? Yang belum jatuh siapa tadi katanya? Ini Hasanuddin belum jatuh. Enak aja. Udah dijatuhin. Dok. Belum jatuh dia. Sirin. Penentuan terakhir, penentuan. Bisa banget. Jangan. Ente seorang Habib. Ente punya adab sopan. Ente lebih gourmet. Gourmet ente Leo. Ngapain? Semalam kita habis begadang Sama siapa? di rumah Jikri, ya kan? Di samping rumah ada yang teriak-teriak, wah, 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 wah. Burung cibek. Padahal bininya udah ngasih kode, dulu kagak paham. Kode apa? Ya kode alam. Kode, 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 kode. Udah lu balik dah. Lame-lame lu. Lu jangan belagu lu jadi orang. Gua siapa belagu? Emang hidup gua begini ngapa pakai bola belagu? Bongkar lagu belagu. Punya orang tuh sifat yang baik. Sifat yang benar. Udah meninggal sifat. Mau sifat ya. Udah baik. Bego balik. Bego. Pulang. Pulang ke mana? Mana ke Cirebon ke lu? Abang majuan kagak? Ya iyalah. Duit kerokan siapa ini? Pegang anak lu. Ayo kasih 1000. Mungkin dari Bang Jikri kasih 200. Jadi maunya abang bagaimana? Ini hari mau gimana jadi sama gua? Kenapa abang bangun kesiangan? Eh ini perempuan pengantin lu tahu gak mantan gua? Siapa namanya? Intan Permatasari. Abang tahu? Tahu? Abang kenal? Karena Gigi udah kenalin gua. Gimana? Dia asopa. Makan apa? Nasi bebek. Makan lagi? Lama banget. Ini acaranya bisa panjang banget banget ini. Semalam abang begadang tidur di mana? Tidur di mana? Tidur di mana? Dalam peti. Iya, pantas tidak seranjang. Mana di mana? Pagi-pagi bininya nyari laki gua kemana ya? Tanya aja banyak kata banyak. Ben, lagu-lagu gua. Hak-hak gua. Bacot-bacot gua. Wah lu. Apa mau lu? Lu jangan marah-marah depan gua. Ya, mau apa lu? Kamu cepat dua. Astagfirullah, Bang Hasan. Ayahnya Kiki Bang Hasan. Rumahnya Pok Mimin. Lu pukul nih boy. Duit, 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 duit. Eh, jangan kacamata jatuh. Kacamata gambarnya toples. Gimana ya Cipinong? Ambil johor disuruh. Ambil johor. Jangan bisa siapa lo di situ? Siapa di situ? Istighfar ka dia lah. Titipannya gua lagi. Ayo ke dahar siapa ini? Gua har. Ayo juga lapar. Boleh kena RW. Tawan gua buka. Lawan menabis. Tuh, pacar gua. Ben. Wow. Wow. Dari siapa? Dari siapa? Dari siapa? Dari siapa? Dari siapa? Alhamdulillah. Keluarga besar Bang Hasan atau ayahnya Jikri emang berkah. Amin. Dari CP mungkin tambah lagi. Amin. Karena ini acara 10.000 kan tadi gua jadi turun. Makin turun. Nih, tangannya ada duit nih. Ya. Ada. Udahlah, ini ada cerita. Biarin dah buat Jaki. Iya, Bang, cepet gua pengen dari rumah. Coba coba lihat. Tuh. Oh, buat masuk taman herbal. Satu orang hidup. Lu kalau gua ucapan cepet banget ya lu. Lumayan buat tiket dua orang. Rasa nggak pakai. Mona. Oh, imat. Imat, imat ya, imat, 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 imat. Imat ah. Ntar beli jas hujan ponco. Robek ya, robek. Eh, ya, ya, lu jangan nakal begitu dong, ya, jorong, ya. Gua lagi. Ya. Kamu kan ada lagi bajunya robek. Udah, terima kasih. Coba gimana jagoan abang udah habis semua udah kalah. Mendingan kasih Bang Jikri ya. Ntar dulu bang. Wah ini kokoknya ada delman kagak perlu. Wah, Syarat pertama emang abang berkemenin masih ada syarat kedua bang. sebutin Bang apa Bang syaratnya? Abang mau tahu syaratnya? Iya. Bang, potong kayu pakai gergaji ini kudu tajemin. Bertahun-tahun menang Betawi sekali ngaji. Nih, kayaknya tolong bikin kering. Oh, jadi urusan ngaji. Urusan akhirat bang, tadi urusan dunia. Bang, kalau masalah ngaji di Al Anwar, Bang. Iya. Ini di Al Anwar, kebetulan ini Bang Eja. Iya. Potong kayu pakai gergaji kudu ditajemin. Lu tahu kamu sedikit lah sedikit emang dengerin nih. Baca lo. Baca. Dengar suara lu ngaji. Ini mertuanya Jikri yang perempuan. Udah begini aja diem aja. Saking ngeduh suaranya, Bang. Dia bilang tenda belum dibayar. Udah lunas. Laki, Bang. Lemes banget. Jadi gimana Bang soal silat simbol dunia, ngaji simbol akhirat, sekira-kiranya dua saat aja dulu Bang Jikri yang menjawabnya udah boleh langsung ya Bang. Kurang, kurang. Selama siang abang bisa, selama ngaji juga abang bisa. Saya cuma bisa bilang, manggah bukan sembarang manggah, waktu ini dia alat-alatin. Iya, Pak. Saya ini sekeluarga bangga bukan sembarang bangga. Mantunya kayak Bang Jikri nih, yang ayah marapin. Ahlan wa sahlan buat abang semuanya. Assalamualaikum. Waalaikumsalam.